Belai hambai ruo sini media rakno tini asomsa press meet hai nong media na ringai kokma saman ko abana karan joto nork ni media tene pirjak kok kabang ma jaga khanalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik dinata 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Gobindo Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting paimani yagolo khumolong amchayo 5টা hai ke 6টা obo hai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai Mandai Takarjola tai obo hai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolongo phayai petrol bumrakha silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani jema mana sobai sukrubai sogai kalang thangka tai borok tipra mothani sojak talarjak khajuri mura o jaga o chini tipra mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lokhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk bebak khamai malia bonno khailega mathar laika tai abo simiya Shantinagar heka athrakat aro chini tipra motha lamagana tipra mothan party office lamagana tongmani abono bo saka o petrol lokhlai sogoi kalang thaka abono haina hai nok gana tongma bagai local borok bathal laika police rok buthangai bathal laika obon bagai chung police rok no radopur PS no belai ke hambai boro tai chudu abo simiya kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak sikri sakrok kiri korok wngmani bagai dusi rok no je kono mohotei arrest khayangkai obo hai chung jara je tong kosong tongnai rok ba chung shanti priyo borok rok chung obo hai ke dera korok klai tongmano mathaknani bagai khna chung khumulong amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15ta bisi tai Khairpur Block ni andaro ADC village 4টা abono tine chung 19ta bisi tine chung khna 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obo chini tipra mothani high command borok ni nirdeshona chung obo khlaio boni bagai chung khna sudu road block chimiya picketing tongnai chung thana bo gerau khainai